Bekkunore juju, patturu turu, aja gorong bekkune gom agon. To ecche icchonge mui Niti Bhobon dade gorot, tar olode notun ekkan iyot resort ebong hanar iya hotel o duri pariba. To se type or ekkan ecche udbodon, tumi iyot degor, bekkunore degor. Ecche olode udbodon suru oye, ecche jehetu udbodon oye, tumi bekkune obossoi iyot ei pariba. To mui jagan olode porichoy guri dong. Sorkari college o picchendi olode ene ei je Rangadibot par onnodi ebong Katasuri jan ebong Taj Mahal o sindiyo paro pare. To sindi etto solat ekkan alok ghor digiba, toktar ebong ki tinor olode tonnoi olode sobuj rongor gurinei ekkena tonani diyon berani. To se ghoranot obossoi, obossoi gurinei udiba. Iyot olode tumi cha nasta iyot hene he rest guri pariba. Mane ekkore dol poribesh. Indiyo pani, indiyo pani, ekkore prakritik poribesh, hub dol dol. Siyot obossoi gurinei tumi eba, mui tomare olode iyot duri paro iyan bigyapon sorup, jate bekkune hobor pan para, mui senotte ecche ei video bo gorongor. Ei video maddhome olode toma idu porichiti oi para. Mui ei Niti Bhobon dar restaurant an olode mui ecche olode bekkune olode prochar guri dongor. To bekkunor obossoi support pem bilinei mui aja gorong. Bekkune gom thakko. Ta mukko sar ecche da. Ta member. Ei nuo hotel hana olode ecche olode udbodoni hana. Udbodoni hana hai ecchong, ecche dawat age. Niti Bhobon dara ei gorot. Indi mabo, indi bojo. Indi bojo. Ei. Te gorba ecche number aro. Ecche edi onek kosto gorilo motte. Aro sudu video te no anong, tare dawat dong special. Sette ami ecche je udbodon bhante dani aninei. More je help gorilo te, tare osongkho dhonnobad janang. Ebong tar pecche sene se aro share di diba. Tar jate uttorottor sribiddhi hok, iyen kamona gorong. Dhonnobad janangor. To Niti Bhobon da jinikkini more support dan der, asole mui bekkun olode, mor olode bekkun olode hospiye manuj. Bekkunore mui hospang, gom pang. To gom lage, mui jinni jang, jinni bera jang, sinni manuchchune hoi ekkena madanne hub gom lage. Tarar hojpana pene be hub gom lager. Aja gorong iyen ye guri mui aro samnedi aro mane ojei jei parong, ojei jei parim bilinei mui aja gorong. Ar bekkunor olode bhalobasa pem bilinei mui aja gorong. Bekkunor bhalobasa pele mane mui, mane mor life-an olode success obo de ai. Mui jedok din baji agon, mui jani jedok din baji tang, sedok din tomar bhalobasa pele mane mor life-an obossoi success. To bekkunotte olode shubho kamona. Ar iyot college-o picchendi tumi bekkune obossoi, obossoi gurinei eba, iyot nuo resort ebong hana iye udbodon oye Niti Bhobon dar. College-o picchendi ei ai olode alok goranot bekkani olode cha nasta hoite bekkani olode dole dale peba. Bekkune obossoi eba. Bekkunore dawat. Tata, gom thakko. Gore dega degi o. Ja launch-ot dega oye, tarpor ki ar dega degi nei. Bekkun dol manuj. Puro Indian. Mo baba jini hinyong ai se iye mello loge. Ida, bano loge. Nanu. Nanu ballo, sindi. Nanu loge.